kagulu kaja kakuchipani cha Malawi Congress Party kamene kakuonetsa ndithu kuti sikakuvomereza zoti pa chisankho chimene chitika pa 16 September 2025 zosatira zake ndithu sizikukomera mbali imene ya chipani cha Malawi Congress Party. M'malo mwake ndithu zikukomera chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Kagulu kamene koko kachina Ken Nsonda kaja achina Richard Chimwendo Banda achina Vitumbiko Mumba ndi anzawo achina Jessica Bwira kamene kaja kakuoneka ndithu kuti kuseriku kaukhaso kakukambirana nkhani. Tatene timvere ndithu zimene ayankhula Ken Nsonda tikhupe kuti ambiri tiwatsata bwino. Ken Nsonda amene ndi wachiwiri wa mneneri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party. Kumapeto kwake tipitirize ndithu ndi nkhani yathu. Mzara, you are behaving as if you are not a politician. You are behaving as if ndiwe mulendo mu Malawi muno. There is no sane Malawian who has voted for APM, because everybody knows that they are not voting for APM, for they are voting for Chisale, they are voting for Jenny Ansah, they are voting for Gertrude Mutharika. MCP has won this election. Take it from me. What DPP did is what they did kwa Joyce Banda 2014. That's why DPP never campaigned. Now you can see vantu amba kukoleka, ma presiding officers abakapoka ndalama, vanyada have come to commit suicide and vakukoleka every day. There is no way you can say to region want to vote for APM. Nobody has voted for APM. Nobody. They added the figures. For your information, forget it. Panyawaruwa Mzara. Malawi muno zipani zomenya ndi ziwiri. DPP simenya anthu tiya. Zipani zimamenya anthu Malawi muno ndi UDF ndi MCP. UDF imamenya, MCP imamenya. Ku DPP kuliba anthu omenya, lachisala chisanga menya. Mistake apanga ku DPP ndi mistake anapanga Joyce Banda. Kuti as PP was going for elections, Joyce Banda anadana ni magamba pandale. Anachosa china Kasambala, anachosa china Khumbo, ndi ena amene anakamthandiza nkhondoyi. Anthu amene aja, they came back and ganged and finished him. That's the mistake apanga DPP. A DPP anachosa ife magamba. Omenya anthu ose DPP anatichosa. Mzara uzisata ndale za muno Malawi. Mu DPP anthu omenya andi Nankumwa. Nankumwa anda Nyamata ake osati masewera amamenya. Mu DPP anachosa china Nankumwa, anachosa china Uladi, anachosa ife, anachosa china Jeffrey, anachosa magamba pandale. Ife tindi anthu tuli pa ground. Ine I've got a lot of people on the ground. Secondly, kubwera kwa Vitumbiko Mumba kwa chita add strength ya Chinyamata a MCP. North yonse kumene mulino ku North yonse Anyamata onse omenya anthu amene anali ndi Chilima ali ndi Mumba. Maybe you don't know that. Amene amavuta mu Mzuzumo, amene amavuta ku Mpoto, kuti Anyamatawa ndi ovuta anali ndi Chilima. Anyamata amene achapano ali ndi Mumba. Anyamata amene achapanopo ali mu MCP. That's why Mzuzu panopo DPP cannot touch anybody. Ine nali ku Mzuzu Sibweni for 1 month. Ndimata kuyenda ndikulowa musika mujandeka ndikusokoneza musika mujandeka. Chifukwa Anyamata ovuta ali ndi Mumba. And then you give up. You fight on at your goal. Game is 50+1 so I MCP ya wina. Chakwera wa wina. Vitumbiko wa wina. Abwenza zimene zina anambera Chakwera za kubaraka za kunchewu za kumachinga za kuzomba azibwezi nde adakali ndi makuswese 4 amphamvu amuno mu Central Region. 4 makuswese amuno mu Central Region sanapange release nde zimene azibweza zija akaziwerengaso apezeka kuti APM anampasa ma figure affect for physical counting ikwagwira anthu achi apezeka kuswese panali olempisa 100,000 amene avota 250 APM yekha kupasa 200 chakuti zimene amambira Joyce Banda. So zimene akazibweza
mafiga aja achosa amene anapasa APM aja ndikuti mafiga APM atsika akabweresa za makosesi 4 amuno msendo region atsoko Central region ndicho chakwera wamenyo osati masewera zipanga ufusete zozija tikuwina tsoko 50+1 tidusa kuti mzota TPP ndi makapesa zakubera angabere Central region inozona kukasiya pangapezeka polling center kuti azimpasa chakwera 1000 APM 6000 kukasiya zona zimenezo mzara ndale ndiza anthu olimba mtima ndale ndiza anthu amene ali too courageous ndale ndiza anthu amene they don't give up so quickly ndikupaseni chisanzo china Machinga Mangochi imene jawina afune asafune ndi kuchimbundi kwa UDF Bakili anthu amene ajama mulemekezi fort anapangira zambiri Bakili kwa Kapoloma ndi kumuzi kwake kwa Bakili kwa Kapoloma kuli polling center ndipo anthu amene anayembesa pa Kapoloma ndi 2100 and chakuti Kapoloma kumene kuja inu muganiza mzala kuti atupera angapeza 4 votes are you serious mene lili Kapoloma olembesa 1000 2100 chakuti ndangapeza atupere 4 votes are you serious so zinazi ndale sizimafuna anthu amene muli amantha amene simazisata amene mumagiva nsanga muzapwetekesa anthu panopo I wish you were ku Central region I wish you were ku MCP headquarters pano kula Nyamata chigulu chokuti amene atatolwa mu street achina na malomba atakutawa atu achina gangada kuna atakutawa achisale atakutawa kuno kuli gulu atsogola Nyamata pano tuchita kwalisa kuti yayidikirani kwa sababu namba blunt yakuti olo ku blunt ya MCP itati pange mobilize anthu ndi UDF atakutawa atu ku blunt yakuti ku blunt yakuli anthu atsoko ndikuzani mu DPP mulibe anthu omenya amene ana mu DPP andina nkumwa kungoti tikonze match ku Blantyre kuja ndi anthu alo mu street atsoko mazisata koma mazisata ndali zikapena mungenda zapa social media mzala wadani koti chabwino tazimvera tokha pamenepo mmene akuyankhulira amene Ken Sonda iwo akunena zona kuti chipani cha Congress Party sichinaluze chisankho chimenecho akuti ndithu chinachita bwino m'malo mwake ndithu chipani cha Democratic Progressive Party ndi chimene chinabera akuti chinabera komano umboni uli kuti makaposate ndithu kuti kuma polling centers kunali ndithu ma electoral observers electoral stakeholders amene watu azipaniwo anali ndi ma monitors awo amene amawerenga zosalira za chisankho zimenezo aliyese akuona kodi mapepers okhuza ndi za chisankho zimene sanalandire anthu amenewa ndi chifukwa chani akuna zoti anaberedwa bwanji ngati anaberedwa pa center pomwepo sanayimbe foni kwayimbira ma monitors awo kwadziwisa kunoti kunoko kuchitika zakuti sanachite zimenezo bwanji makosana tendephunse kulemekeza zinthu ndithu zikachitika chisankho cha nzika chimene ndithu kuchilemekeza zinthu zizimbali yanu mvomerezani kuti zinthu sizinayende tiyentibwere ndithu ku drawing table tikaone kuti kodi tinalakwisa pati ino mukuziwa ino mmene mwasogolera ku zaka 5 zimene ndithu munapasidwa kuchoka mu chaka cha 2020 kufika ndithu mu chaka cha 2025 zinthu ndithu zakhala zambiri zisakulongosoka yayi anthu akatada ndaule marumiza atu anyamatazi kwanje anthu akatatani mapanga zinthu zosakhala bwino ndi anthu ndithu anakonza mademo amene anakonza ndiye kuti amene anachita pa 16 September paja aja munkalesa aja Ken Sonda kumeneko mademo munkalesa aja ndiye kuti anachitika pa 16 September anthu anali ndi mkwiyo ndi mkwiyo umene anakaonesera pamenepo ndiye musadandaule zoti anthu anakuberani chisankho kapena chanchani komano zimene munkafuna dala osasogolera ziwawa ziko ndi la Malawi ndi anthu wina aliyese kuvomereza ndi kwabwino anzanu ndithu mu chaka cha 2020 achipani cha Democratic Progressive Party ataluza pa chisankhocho anavomereza ndi kumapita sanalimbane ni munthu ya so inunso ndithu mukwena zithu kuvomereza zosatira zimene sizinakukomereni
chitani tsogolo yang'anani tsogolo kuti 2030 zakhala zotani sili kuza zoti a DPP alamulira motani nkutheka kusapeza mwayi koma ngati mupitirize zimezi ndikuti zikupitirizaso kukwisa kwambiri nzika akupitiriza ndithu kudana nanu kwambiri kuchita dambisi ndime mukuchitira taona ndithu mukutumiza anyamatazi kwanje amene akumavulasa komanso kupweteka ndithu anthu kuononga chuma cha anthu ndi anthu angakukhulukireni ndi zinthu ngati zimenezo ganizirani ngati anthu opita ku skulu munapita ku skulu munaphunzira bwinobwino mukuziwa bwinobwino nonse amene tikutchula mayina anu apapa ndi anthu onoti munaphunzira mukuziwa bwinobwino zinthu zoyenera kuchita mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene unazoti akeni nsonda atuku akuti ndithu APM sanawine pa chisankho chimenechi malo mwake ndithu ndi amene akumapanga organize ma demonstrations amene akuti akakamize wa pampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission ndichongoti avomereze kuti Lazarus Chakwera akuti ndithu ndi amene apambana pa chisankho chimenechi ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu ngati sitinapange subscribe channel chimene cha Fox Malawi News pangani subscribe ndichongoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitakupezani mosavuta.